أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم، إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم، فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم، ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم، إنه هو التواب الرحيم. Sura Bokora, ayat nombor 54. Zeén niki gota haliya 53 nomboror ayatottún e hotágin buzá giyé dé ki hoilé, Allah hoódde añí Musa alaihissalamoré mujeza diyí, mujeza kiyóre hoó, yíano hoó giyé. Ar kitab diyí, hók adde batel, hók adde zúthar mazé forók goróinna, gumráyi adde hedayotor mazé forók gorí doinna kitab Musa alaihissalamoré diyí añí. Taki tuáñra hedayot lot fo fán, hedayot ola boni faro fán. Tóile Musa alaihissalamor koume, Hozorot Musa alaihissalam zeéñtte Allar hókum loiyóre Kuhe Tourot mazé Tourat kitabolla giíl, Samirir hotá dóri gorussó fuza gorá cúru goijjé. Ze gorussó uá cúna, cáñdi, cúna loiyóre banaiyé. Tóile Allah pake tarálla bóliyore ekkán sáza mokoror gorér. Hozorot Musa alaihissalame Allattún dua maiggé. Ahér uggúa nobittú nizor koum, nizor ummot endilla adoijja, zendilla zeddúr muhábbot, zeddúr ador, dórmor etebare, mozhábor etebare zeddúr ador, bafmattú fuzzíyolla notá, bou zamaittú ezzonolla arzonottú notá. Dórmo hísafe nobittú koumolla, ummotolla yíattún aró bout beci táke. Hozorot Musa alaihissalamore Allah pake hókum diyé, aye Musa, tuáñr koumore hoói do, ítarate goru toru fuza goríyore tarár hálot ar dhoilla ói giyói, mucrik boni giyói, tará beci dhoóñr hosúri goijjé. Tóile ítarare hoói do, وإذ قال موسى لقومه يا قوم, ar ó thaimore yad goró, zeéñtte Musa alaihissalame nizor koumore hoiyé, é koum ókkol, إنكم ظلمتم أنفسكم, becók tuáñra nizor nofsóre zulúm goijjó. Zulúm ki? Cirik gorá. Cirik ki? Goru fuza gorá. باتخاذكم العجل, tuáñra ze goru fuza goijjó, gorussó. فتوبوا إلى بارئكم, tuáñra Allar hañsé touba goró. فاقتلوا أنفسكم, touba ki? Bos, tuáñra nizor manúic ókkolóre kotól goró. É thaimot mazé toubar torika endilla accíl dé. Nobi zeén alok alok, nobi ólor báca alok alok, nazel gorá gil dé kitab ókkol alok alok, hókumo alok alok accíl wokto hísabe. Hozorot Musa alaihissalamor koume Boni Israil zetará goru fuza goijjíl, gorussó banai, ítarar sáza Allah mukorror goijjíl dé kotól gorí felon. Tóile فاقتلوا أنفسكم, tuáñra nizor manúic ókkolóre kotól goró. ذلكم خير لكم عند بارئكم, Endilla kotol gorá hoddé yíanot mazé tuáñrálla bálai asé, tuáñrár Allar torfóttu. Tóile ze ekkán kotol gorónor hókum Allar torfóttu zari goijjé sáza hísabe, kotol yían óilde Hozorot Musa alaihissalamor koume Boni Israilor bútottu hodún manúice gorussó fuza goijjíl de Samirir hotá dóri, ar hodúne fuza nógoré. Tóile éçe bútore zetará néki gorussó fuza goijjé de asé, ítararé fuza nógoré de ítarattú kotol gorá foribó, Allar hókum endilla. فاقتلوا أنفسكم or ek maáni endilla. Tóile arek maáni óilde kotol gorón, zetaráre kotol gorá zar, éçe endilla yó óiye de asé, baf kotol goróiya fuaré kotol gorá forer. Kiyá bafe gorussó fuza nógoré, fuaye goijjé. Etólla أنفسكم or lofzó estemal óiye, yáni tuáñra nizor nofsóre kotol goró, nizoré nize kotol goró. Cúnke bafe fuaré kotol goillé, fuaye baforé kotol goillé, báiye báiyoré kotol goillé, eganaye eganaré kotol goillé, óde nizoré nize kotol goijjé fanúa, eddur tokolif. Honíkiyóttu honíkiyoré haçi félaibólla nizor fuawá mone nohó, kintu Allar hókum. Tóile arek maáni endilla, yáni tuáñra nizor nofsóre kotol goró. Cúnke tuñí tuáñr báiyoré kotol goríba mani tuáñrttú eddur tokolif óibo, ke tuñí nizoré nize kotol gorór fán, eddur duk óibo. Keéngorí faribó yá, kintu Allar hókum de gorá foribó. Te ebar Hozorot Musa alaihissalamor koum gorussó fuza goróiya ítararé katarot mazé, lainor mazé tíya goráiye, zetará gorussó fuza nógoré, ítara gorussó fuza goróiyaré haçi félaiyé, kotol gorí félaiyé. Ekkubare 3000 manúic kotol gorí félaiyé. Te Allah hoódde, yían tuáñrálla bála, yían óilde tuáñrár touba, tuáñra fak ói zaibagói. Guná tuná maf ói zaibói, cirik goijjíla de íin maf ói zaibói. Éilla kotolor sáza córiyotot mazé hár zomanat accíl. Zeén Soiyodul Ambiya Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor zomanató asé. Zeén niki rojomor ayat, yáni biyata biyata zena goillé fattór mariyóre mari félon. Zodi mozbut gobár sáñte hotá sóbut óiye de óite gile. Kintu ayator telawot baki nái, Kuran Córifot ayat baki nái, hókum baki asé. Ziyán Hozorot Umar rodiyallahu taala anhur riwayot mutabek tawaturor sáñte mozbut dolil. Tóile baáz firkaye hotá yíanoré inkar goré. Zena goróiyaré fattór mari mari féla nozaibó, kotol gorí féla nozaibó, eén hoiyé. Kintu Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor córiyotor mazé borabor kotolor ayat íba monsuk óileyo hókum borabor baki asé. Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu formadde hoóde, manúice zodi e hotágan thanathaní dibo de hóuf no táito. Kuran Córifor mazé Hozorot Umore ezafa goijjé, Hozorot Umore Kuran Córifot hotá hodin barái diyé, bec gorí diyé. Eén hoónor hóuf zodi no táito buli aññí hotá yían barái ditam. Endilla mozbut hókum, endilla hámaha gorá forede hókum. Etólla hókum baki asé, telawot baki nái. Ar manúic uggúa murted ói giyói, Islamottú firi giyói. Zodiyó tuáñr taakotor bútore asé de óito gile, híba touba no gorédde óile, yóttot híbare kotol gorón córiyote Muhammadiyar mazé jaez. Jaez no, bolke zoruri. Háir, tóile e thaimor mazé Hozorot Musa alaihissalamor gorussó fuza goróiya koumor sáza touba ki accíl? Taráre kotol gorí féla. Tóile kotol goijjé. فتاب عليكم. Bas, Allah ítarar toubare kobul goijjé. إنه هو التواب الرحيم. Becók Allah íba touba kobul goróinna boro meherban.